Уруйдан Улуу Кыайыы Уус Алдан улууһун Хабырылла Дьүгүрэп аатын сүгэр Мүрү бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын эр дьон учууталларын толорууларыгар истиҥ Кыайыы хоһооннорун Иннокентий Артамонов Мин мантан сэриигэ барбытым. Ааҕар Иван Никонов, история учуутала. Мин мантан сэриигэ барбытым кыракый балаҕан дьиэбиттэн, ыраахха диэритин кэтэһэн турбута кырдьаҕас мин аҕам. Мин мантан сэриигэ барбытым оскуола чуораанын хаалларан, саас буолан чычаахтаах чараҥым симэммит хатыҥын аттынан. Мин мантан сэриигэ барбытым илиҥҥи саһарҕам аннынан, колхоһум соноҕос атынан суол буорун бурхатан ааспытым. Мин мантан сэриигэ барбытым, бар дьонум алгыһын ыламмын, далбаатыы хаалбыта алааһым будьурхай баттахтаах тыатыныын. Николай Босиков, Кырдьык сулуһа, Муса Жалиль сырдык кэриэһигэр. Ааҕар Константин Петров, педагог. Түннүк уота умулунна. Сырдык, олус сырдык харахтар, мин хаһан эрэ көрбүт харахтарым, субу манна, субу түлүк хараҥаҕа ыҥырдылар тыыннаах буоларга. Оо, бу мин харахтары күнүс күн сырдыгар, түүн хараҥаҕа хаанынан оҕуолаабыт атахтарым хадьымаларыгар буларым. Кинилэр сиик буолан сырдыы арыллаллара, кинилэр харах уута буолан ыараан ылаллара, кинилэр эрэл таммаҕа буолан сөҥнүк ардыыллара. Билэрим Моабит түрмээтин нөҥүө ол Муса эн харахтарыҥ этилэр, кырдьык туһугар күөн көрсөн саха алааһыгар кэлэллэрэ. Николай Окоемов сэрии кэмин тулаайахтара Ааҕар Степан Литвинцев, оскуола директора. Арҕааҥҥы фроҥҥа кырыктаах кыргыһыы, өстөөҕү утары хаан-хааҥҥа илбистээх сэрии иирбиттии иэдэтэ илгистэ турара. Ийэ сир үрдүнэн өстөөҕү өһөрөр өһүөннээх өй-санаа өһүллүбэт гына өрө хатыллан өрөгөйдүү турара. Аҕабыт бардаҕа халҕанын сабан ыар уһун айаҥҥа сыарҕалаах атынан, Моой үрэх баһыгар Ааллаах Үүн Окуоскай айанын суолугар таһаҕас таһаары хаста да сырытта. Аан туман оргуйар ахсынньы тымныыта аҕабын чаҕыппат, таас үрэх тарыҥа таһымныы турара, аттара кыайбакка эрэйи көрөрө, сыарҕатын сысыһан, нэһиилэ сосуһан, тарыҥтан таһааран таҥара быыһыыра, үс кыһын устата саас биирдэ төннөрө, сыа хаары ууллуута, сыарҕатын суола алдьанан барыыта. Сергей Васильев Кыайыы ырыата Ааҕар Николай Наумов физкультура учуутала Кыайыы эрэ кыталык буолан кырдалы сыһыыны үрдүнэн Кыайыы ырыата күөрэй эрэ күөрэгэй буолан күөх толооннор үрдүнэн күн дьолун үөрүүтэ ылла ымыы чыычаах буолан ыаллаах алаас ахсын эйээр этигэн хамыс буолан Элгээн сыһыы устун кэпсиэ, кэпсиэ түргэнник, кэриэн ычаттарым кэккэлэрэ киирэҥҥин килбиэннээх кыайыы буолтун. Сергей Васильев Борогонскай, Улуу Ииннин. Ааҕар Валерий Рожин, физкультура учуутала. Кэллим кырыктыйбыт Ильмен күөлгэ, кэллим Улуу Новгород куоракка, Дорообо Ильмень, дорообо Новгород! Мин кэллим эһиэхэ, ис сүрэҕим аймалҕанынан, ийэм, аҕам долгуйуутунан. Мин кэллим, сүүстэ харах уутугар тимирбит, сүүстэ быста-быста силбэммит, сүүстэ суругун-бичигин сүтэрбит, сүүстэ өлөн баран тиллибит. Дьэ дьуолкалаах суолугар бутахсыбыт, диэри чырыытын дьатардыбыт, Сүдү кырдьаҕас саха норуотуттан, сүр ыраах хоту дойдуттан, эймэлгэннээх ол хара муутун таммаҕа, эн, улуу Ильмен, омуннаах долгуҥҥар, уһун үйэлэр мундаалаах усталарыгар оонньуу кылбачыйа сылдьыстын, улуу буойуттар чиэстэрин туойустун!